Inyama ecandisisa. Masibulele thahla babanaye. Masibulele ngqongqoshe. Masibulele hlama ngubende. Ungudakile wendamasi. Unguziqelekazi yokufakwa. Sihleli phezu kwenkundla yakwathahla. Masicamakushe. Sime kumhlaba ongcwele. Xa kuthiwa khululani iimbathatho zenu. Kuba nime kumhlaba ongcwele. Masicamakushe. Sicela uxolo bofaka usize nalo mphandla. Ayiwomphanda wasekhaya lo magqirha sekhaya. Nto nje zonke izixhobo zam ndizigcinise kwindlu yam yesibili. Andizingci ngaloo nto likhwezi. Ngoba ndonqena ukuya ngamanqindi phakathi kwale nkundla. Ngoba kule nkundla ndaxoxelwa ngemiphando emibini. Ndaxoxelwa ngomphando obomvu, ndaxoxelwa ngomphando omhlophe. Silapha ke sihlwele esihle zakwathahla. Silapha bongqungqushe, silapha boleta. Silapha bongconde. Silapha tamkhulu sonyothola timse. Ntwazanele nobakabona. Mountain Bele singxuma. Silapha nomfusi. Silapha Hilda. Silapha Mabel, silapha Zola. Silapha nokhwezi, silapha Bhototo. Silapha tamkhulu sonyothola. Bonke ubuhlelwe basekhaya ndabubiza ngoba ndiphuma kubo. Silapha sizochaza basihamba. Siya kwilizwe lenyaniso lobomi. Kulapho kukubusi, kukulinde, kukwikhala. Siyezibaleni neenkonjane zofakwa. Nanjengabantu abaqulatha into entle phakathi kwesi sibhedlo. Masicamagushe siyofuna ii-blessings, siyofuna iintsikelelo. Silapho sisithi siyonyathela laa mhlaba ungcwele ngoba izibane zalapha kulapho sikhona. Unqwenela xa siphuma buhlwele buhle bakwathahla. Zeliphume nathi. Kungabikho sikhwasilima apho siyanyathela khona sacamagusha. Siyakwadlokovayo emfondini. Siyapho mfondini unokhweze bephila khona nononkundla nonophanti. Kulapho siyoncokola nobuhlwele buhle bakwathahla. Silapho siyoncokola nobuhlwele buhle bakwatshawe bakwamdane bakwatshiwo. Bakwabhotomani bakwangonyamani. Bakwarharhebe bakwa-ingwe. Ndiqomba into abanokhweza nikwazi ubashiya abantwana bam. Ngoba kaloku esi siphehlo sisiphehlo sam. Sisiphehlo sakho siyacamagusha. Ndinqwenela xa siphuma apha ze niphume nathi mani. Ndinqwenela yonke into esizawuyenza phakathi kwale nkundla ze nibe khona. Noba bekubonakala umntu intliziyo yakhe ayibe ayikho pha kubonakale nimgocagoca. Ajike ukuthetha nokwenza nokucinga nokunyathela nokujonga nokujoja. Nokuthetha phakathi kwezaa nkundla sacamagusha. Masithi xa sibuya kubekho imiqondiso. Ngoba sizawuthi xa sifika phaa zinkonjane zofaka sacamagusha. Sarhuma ngemali emhlophe ngoba kaloku ndiliwele. Phakathi kwezaa nkundla sacamagusha. Sifike phaa sixoxe njengegqirha sacamagusha. Nanjengabantu abafukama phakathi kwezaa nkundla sacamagusha. Ndinqwenela yonke xa siyenza into phaa manze kubonakala ibe yimpumelelo. Nokhwezi ngoba uyayazi ubuke wandifikela nangethongo. Wathetha nam wathi ndisaphila. Ngoba ngelaa xesha ndandihamba wawundidlikidla. Ubuza uba undishiya nabani na kodwa ngaloo mini ndaphakama. Ndaphila phakathi kwegazi lakho sacamagusha. Ndibulela into enjalo ke thahla wakwandayeni wakwangqungqusha ukahlama ngobubende. Iintshaba zam zasoloko sizisitulo seenyawo zam noba ziza njani na. Kodwa phezu kwale ntetho nditsho kuyo sacamagusha. Ndiyayazi ke nomfusi wenu ngudlokovayo. Ntombo omthonyama phakathi kwezi nkundla sacamagusha. Bona uba mawuthithi uthethe uthini uxoxe uthini phakathi kwezaa nkundla. Ndinqwenela bona nje into esizayithetha phaa. Kubonakale zonke izicelo esizazithetha nala magqirha. Sonke ngoba kaloku sinembandezelo. Kodwa masithi xa sifika phakathi kwezaa nkundla kubonakale kubekho umzila apho sinyathela khona sacamagusha. Kubonakala naxa sifika kwindawo esihlala kuzo esixelenga kuzo. Kubonakale niziveza bona nje sacamagusha. Ndibulela unganqabi phakathi kwabantwana mani mani usiza ngethongo. Kodwa ongakhange ubavelele ndithi bavelele. Ukhwezi sacamagusha. Abanye abakwazi ebuseni bakubona nje esithombeni. Zama ukuthi ke dadethu ndilapha ndiphethe lo mphanda. Umphanda wengxoxo ngoba ndixolisile. Sasoloko thina sisebenzisa ikhomando. Sasoloko thina sisebenzisa i-all back. Andibudelanga ubuhlele bakwathahla bakwandayeni. Bakwangqungqushe bakwahlama ngobubende. Bakwadakile. Ndizawubuya kuni kweninge-16. Ndizazoxoxa nani ngoba ikhona enye into esizayizela apha neenkonjane zofako. Sifuna ihlumelo phakathi kwesi siphehlo. Sifuna ihlumela, sifuna into yobana masibe famous man sacamagusha. Sifuna ihlumelo, sifuna usebenza nokhwezi. Singabanye sifuna uphuthuma, sifuna ugodusa, sifuna ukwenza uluqu. Sinqwele into yoba makubekho imali phakathi kwale nkundla secamagusha, kodwa singagwagwisi, ngoba kaloku uba siyagwagwisa uzasithatha apho usibeka apha. Sihlwele sihle bona nje sacamagusha. Zama ukuthi uyabulela kunonkundla, uyabulela unoxhanti, kubo bonke ubuhlelo bulapha uqala komkhulu kuyoqhina phi komnci, nakubazukulwana bam bona nje balapha sacamagusha. Intliziyo zethu masithethe into enye nokhweli sacamagusha, ngoba kaloku iintshaba zingazongena lula kuthi, mhlekazi, ngoba wena usaphila uyazazi, uzazi ngokwenyama, uzazi ngokova, uzazi ngokomoya. Zama ukuthi ke thahla wakandayo, ndibulela into yokundinika amandla ngelinye ixesha xa zifika izinto kum ndithi ayisuka masicamagushe. Uyandazi ke bendisaphila bendingumntu onjani na. Ndikwazi ezasikhukukazi uleta wakwalibela wakwakhwangesha wakaswelizembe wakagqara mgqubeni wakwamentuka wakwatyebela entle. Umama osizalayo bona nje phakathi kwezi nkundla sacamagusha, uzumnika amandla mani, uzumnika amandla, ngoba kaloku apho sifa khona ufa nathi. Masicamagushe nabaguli bame kubonakala into yobana kunzima kubo ngokwemali, ngokokuxelenga, ngokokunyathela nangokokuthetha, kubonakala kube kumqondiso sacamagusha. Zama ukuthi ke thahla wakwandayeni, nankumphando bomvu, cela zeniwamkele mani sacamagusha, cela zeniwamkele thahla wakwandayeni, zeniwamkele ke bongqungqushi, bohlama ngobubende, bodakile, bondamasi, boziqelekazi sacamagusha. Kuthiwa mandityisele enkundla silwele ezihle bonanje magqirha sekhaya sacamagusha, phezu kwezintethe masicamagusha, sithi machume, sithi makwande bonanje sacamagusha. Sithandazela imali, sithandazela usinika ubutyebi, sithandazela usinika abaguli singabanye, sinqwenela ukuphehlelela sacamagusha. Lelizwi lakuze uthethe ngokwethongo sihleli sithetha, mhlekazi omhle sacamagusha, sithi makube njenje, makube njenje, makube njenje ya konke sikucelayo apho bona nje sacamagusha, makube njalo. Masithandane mani phakathi kwesi sibhedlo sethu, makube kukhulumana. Ndithanda into inye kuwe bhayi, ngelaa xesha benyathele phakathi kwetlombe yakho malume, wathi sesihlale sinje, sithandane, sibambane ngolu hlobo, kungabikho moya uzawungena phakathi kwethu sacamagusha. Ndizama into enjalo ke faku le nto endisithi ndibafuna bonke baphumile, nawe uyababona thahla wakwandayeni. Zama ukuthi ke machume makwande ke phakathi kwezinkundla sacamagusha, konke bekukade kubambekile makube njalo, makukhululeke thahla wakwandayeni, kubonakale kulunga nakunokuthula, kubonakale kulunga nakusonwabo phakathi kwezinkundla ke bona nje sacamagusha. Kukwenjenje ke ngweventlonobom, anjengoba kusivulela inkundla sonwabo phakathi kwenkundla kapototo, uzawuthi ke ngwevu yam ngoku uyasikhulula, sochaza ingxelo phezu kwenkundla kamama, ngoba ndikhe ndathi laa nkundla isisiqalo iphinde ibe sisiphelo, kulapho ngoku isiphelo sothi sizabakho kuyo bona nje sacamagusha, ngoba kaloku abantu abaza ngokwenda bakwazi unyathela inkundla yotata. Basicamagushe, ndisondela.